Bienvenidos al canal de Javier Herraiz, Arregla tú mismo tu turismo. Y hoy vamos a hablar de la chaveta de sujeción de las válvulas, ¿eh? Y cómo la podemos sujetar al vástago de la válvula. Os valen 1,72 por pieza en Autodoc. Ya veis que en inglés es valve cutter. Chavetas, bueno, es el nombre por la que la he encontrado yo. Pueden ser seguros, etcétera. Es muy, muy difícil encontrarlas. El único sitio donde he podido hallarlas yo es en Autodoc. Y en la casa de Opel, que cerca de la Plaza Elíptica, si las encargas, te valen 4,70 por cada chaveta. A mí se me perdieron un par de ellas, puesto que he cambiado cuatro válvulas. Y bueno, vamos a ver cómo se pueden agarrar. El seguro, este seguro que ponemos, las chavetas, lleva adheridas cremas. Una crema que tiene que ser más bien pastosa, untosa, como la que le he puesto yo. Y una vez que la logramos fijar, fijaos que esto es un destornillador magnético. Y si no tuvieran cremas, el destornillador magnético se la llevaría sin problema. Una vez que la hemos puesto, resiste el peso del vástago de la válvula sin desprenderse, como vamos a ver ahora mismo. ¿Te das cuenta? Primera vez, sin problema. Segunda vez, también sin problemas. Y la tercera, bueno, de tanto llevar el cántaro al río, pues se rompió. Esa ya es la cremita. Una vez que la has puesto, das cuenta que una vez que está en el vástago, la podéis incluso rotar, no con un destornillador magnético, por supuesto, para que quepan bien. Estas ya son puestas cuando ya después de utilizar el aparatito para comprimir el muelle. Y también se pueden pegar, pero no lo recomiendo. No lo recomiendo porque no queda igual, incluso pueden que no que fijaos cómo estas están pegadas y están un poco salidas de su asiento, por encima del muelle. Sobresalen un poquito, luego a lo mejor, claro, se ponen bien. Eso no afecta a la abertura de las válvulas ni nada, solamente que hace que el muelle realidad esté más fuerte. Bueno, a ver, se puede rotar la chaveta, o incluso el vástago de la válvula con unos alicates de punta, para lograr meter